Good morning, students. Welcome to my channel Pipasa Patshala. Today we will write an English essay on the washerman. The washerman, ଲୁଗା ସଫାଳି ବା ଧୋବା. The person who washes cloth is called washerman. ଯେଉଁ ବ୍ୟକ୍ତି ଅନ୍ୟମାନଙ୍କର ଲୁଗା ସଫା କରନ୍ତି ତାହାଙ୍କୁ ଲୁଗା ସଫାଳି ବା ଧୋବା କୁହନ୍ତି. The washerman is a public servant. ଧୋବା ସର୍ବସାଧାରଣଙ୍କର ସେବକ ଅଟନ୍ତି. He looks very simple. ଦେଖିବାକୁ ସେ ଖୁବ୍ ସାଧାସିଧା ଅଟନ୍ତି. He wears a plain dress. ସେ ସାଧାରଣ ପୋଷାକ ପିନ୍ଧନ୍ତି. He washes our clothes and irons them. ସେ ଆମର ଲୁଗା ସଫା କରନ୍ତି ଓ ଇସ୍ତ୍ରୀ କରନ୍ତି. In the morning, he moves from door to door to collect dirty clothes. ସକାଳୁ ସେ ଦ୍ୱାର ଦ୍ୱାର ବୁଲି ମଇଳା ପୋଷାକ ସବୁ ସଂଗ୍ରହ କରନ୍ତି. He cleans the clothes in a pond or a river. ସେ ପୋଷାକ ସବୁକୁ ପୋଖରୀ କିମ୍ବା ନଦୀରେ ସଫା କରନ୍ତି. His work is very difficult. ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ବହୁତ କଷ୍ଟକର ଅଟେ. He gets very little money for his work. ତାଙ୍କର କାର୍ଯ୍ୟ ପାଇଁ ସେ ଖୁବ୍ କମ୍ ପାରିଶ୍ରମିକ ପାଆନ୍ତି. We should be kind to him. ଆମେ ତାଙ୍କ ପ୍ରତି ଦୟାଶୀଳ ହେବା ଉଚିତ. This is all about the essay The Washerman.